Esahamba lona lihambile, lona lihambile, lisahamba nalo. Lona lihambile, lona lihambile, lisahamba, lisahamba, lona lihambile, lona lihambile, lisahamba. Hallelujah. Ukuthula kwazalwane. Angathi kumele ukuthi ungashayi, ungashayi, ungashayi lokwemele umntwana. Ushaye kahle nje le ngoma njengoba njalo. Ungakhali uqumbe tinkukhu. Lesingasavali ukuthi sithini. Ngiyashaya la kuhlabela kwethu. Kodwa nje nasesikhonza bazalwane, siyadzinga ukudonsa i-attention kaNkulunkulu. Amen. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Uthula kube nebazalwane. Haleluya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu lovame umusa njalo bazalwane wasehola sesikhona. Bonga ukuthi nanamuhla lisakholwa bazalwane, ngisindisiwe. Livi laNkulunkulu lisayehlula impilo yami. Ayibongwe iNkosi. Kumele nje kutawumemethela tindzaba tasezulwini kwekutsi asikahlangani nje saba. kwalisontfo ngoba abantu banesidunge. Kodwa simemetela tindzaba tokusuka la. Amen. Awuthi lo mshana wami malume into leyangenda ngakufuna lokukholwa ngakulandzelela ngakukhuluma indzaba kokuthi kube akufiwa kude esihogo ngawukhona manje ngoba kunesihogo futhi kufa uyakusaba ngawakhumbula lamagama abazalwane kokuthi angiyena angiyona i-champion empilweni yami nasenyameni yami. Amen. Ngiyendlula. Balibonga igama lenkosi. Siyabingelela ke bazalwane nabo bonke laba abaqala ukufika nalabangafiki bazalwane all protocol. Amen. Amen. Ngeyigaba zabo inkosi yemusa imsikelele. Amen. Ayibongwe inkosi. Amen. Ngiyacela bazalwane sihlanganyele nezwi likaNkulunkulu. Nanamuhla ngicela sibuke incwadi yamaHubo 122 verse 1 2 and 3. And 4. Ncwadi yamaHubo 122. Amen. Amen. Umthandazo wokucela ukuthula kuJerusalema. Umthandazo wokucela ukuthula eJerusalema. Lesizulu lithi iJerusalema lifiselwa isibusiso. Yes. Ngajabula ngesikhathi bathi kimi, asambe siye endlini yaSimakade. Yeah. Sesime emkhathini wemasango akho Jerusalema. Jerusalema, iJerusalema idolobha lelakheke kahle lavivaniswa. Ngulapho ikhuphukela khona imindeni yaSimakadze iyodumisa uNkulunkulu njengoba yena ayala Israyeli. Amen. Haleluya. Lele siZulu lithi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. Uthi ke izinyawo zethu zesimi emasangweni akho Jerusalema. Jerusalema wena owakhiwe njengomuzi ohlanganisiwe ngokuqinileyo. Haleluya. Uthi ke lapho imindeni ikhuphukela khona imindeni kaJehova ngokomthetho kaIsrayeli ukube idumise igama likaJehova. Cela munye asibongele izwi lenkosi. Linamandla Nkosi liyaphila uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Liphefumulelwe nguwe Simakadze lophilako. Jesus Ngalo Christ. Baba uyaletha lokungekho kube khona. Ngalo Nkosi uyaletha nelithemba libe lingasekho. Uthi Babe futhi ngalo uyaphuzisa netimbabane. Emini Baba wethu longcwele seluwile ngongcwele kaNkulunkulu. Inceku yakho Baba wethu longcwele italokusha Babe ngendlela wena Nkosi uyibeke ngalo Babe enhlitiyweni yakho. Siyathulisa Babe yonke imimoya. Siyathandaza egameni likaJesu livakale kahle etindlebeni tethu. Egameni likaJesu libe seliyasiphilisa ekuguleni kwethu. Konke Babe ukuduka kwethu. Ngegama likaJesu Kristu Nkosi manje kuze kwephakade. Amen. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane lonke ibandla likhulume lamagama endlini kaJehova. Endlini kaJehova. Asiphindzeni bazalwane nawe wena lobenzile ngubonile. Sikhulumeni lamagama endlini kaJehova. Endlini kaJehova. Praise God. Ngitawucela sibuke incwadi yeziKronike. But before iziKronike ngifisa ukuthi sibuke incwadi yemakhosi okuqala. Chapter number 6. Ivesi lika 7. Chapter number 6, livesi lika 7. Emakhosini okuqala. Bese niyangivulela ke. Ayi izikhronike singene kanjani la? Hallelujah. And then sengivulela na chapter 8 verse 28 to 38. Ngeke ngakuthathela lokufundza kakhulu bazane, but lokuningi kuka ukuthi nakufundziwe uyawenta lo msebenzi than kunokuthi ukhulume ushiye ekhatsi. Amen. Makhosi ekuqala chapter 6 verse 7. Yes. Ematshe ekwakha ithempeli abelungiswa aqothwe khona le entsabeni. Ngako akuzange kube khona umsindvo lowawubangwa Dango nemashizolo nome nguluphi ke luhlobo lwelithulusi lensimbi lapho lithempeli lalakhiwa khona. Omunye akasifundele ngesinye lihumusho bazalwane. Indlu isakhiwa. Yes. Yakhiwa ngamathe alungiswa enkwalini. Yes. Akuzwakalanga sani nazembe napili nanto yensimbi isakhiwa. Praise God. Ngifisa ukuthi sikhulume sesiwafundzile onke lamavesi bazalwane lekufuna kufakazela kuwo. Kulo mbiko wanamhlanje indlu isakhiwa yakhiwe kwanina kuvakala kasanto nasembe nahenjalo isakhiwa. Amakhosi chapter number 8 from verse 28 to 38. From verse 28 to 38. Yeah. Makhosi sibili chapter 8. Ngifike makhosi okuqala sis, chapter number 8. Verse 28. Yes. Noko mane unake umthandazo wengxaki yakho nekunxusa kwayo ngemusa. Awusimakadze Nkulunkulu wami, vani kukhala kwami nemkhuleko lewentiwa ingceku yakho lapha ebukhoneni bakho lamuhla nje. Kwangathi emehlo akho angavulekela lithempeli ebusuku nasemini. Le ndzawo lowasho ngayo wathi, Libito lami liyawuba lapho, kuze uve umthandazo wenceku yakho leyawuthandaza ibheke kule ndzawo. Yes. Vani kunxusa kwenceku yakho kanye nekwesive sakho sema-Israyeli nasithandaza sibheke kule ndzawo. Vani usetulu ezulwini indzawo yakho yekuhlala. Ubothi ungeva bese uyathethelela. Nangabe umuntu onamakhelwane wakhe bese kufuneka nekuthi ente sifungo, ente atewufunga embikwelilati lakho kuleli thempeli, ubova usetulu ezulwini bese uyena. Yehlulela emkhatsini wetinceku takho, ulahle leyonile ngelicala, wehlisele etikwayo loko lekwentile, usho kulengenacala kutsi ite licala, ubeke ebaleni bumsulwa bayo. Nangabe sive sakho ema-Israyeli sehlulwe sitsa saso ngobe sonile kuwe, bese siguqukela kuwe sivume libito lakho, sithandaze sinxuse kuwe sisethempelini. Ubobe sewuyeva usezulwini lakho, uthethelele sono sesive sakho ema-Israyeli. Cela ugcine lapho sisi ngamasibongo. Ngachubeka nje ufunde nawusekhaya uyofika ekugcineni inkosi yezulu inibusise. Hallelujah. Asesikunakeni ke lokhu basalwane. Sithi Mose sihla ne awusise sisendlini izwa nawe izwa nawe Ebusweni. kaJehova. Asishoni bazalwane endlini kaJehova. Hallelujah. Ayibongwe inkosi. Ngiko bazalwane sihlabele ukuthi inkosi sesihlangene. Amen. Sihlangene bazalwane endlini kaJehova. Amen. Amen. Uma uya emlandweni kukhuphula indzaba yelibandla. Libandla yintfo leyakhiwe yangabi nokuthula isesela kulomhlaba lo. Amen. Makakhuluma Davide 122 uthi ngajabula lapho bathi asiye endlini kaJehova. Haleluya. Amen. Uthi makaqeda lamagama uthi ke sesisonke sesimi emagcekeni akho Jerusalem. Uthi tinyawo tethu Sentime khona. Haleluya. Enjabulweni yethu. Uthi sesikhona khona. La wena uNkulunkulu. Haleluya. Wayaleza Israel nezwi lakho. My wonderful counselor, ukukhuphukela endaweni yakho noma endlini yakho kuyomdumisa uNkulunkulu. Haleluya. Endlini kaJehova. Ayibongwe inkosi. Kusendlini kaJehova bazalwane. Sihlakalo lenkulu le. Uma silandzela umlando waDavide iBhayibheli lithi noma ngasibhayibheli nje abantu abakwati ukuqwenga tinto bazalwane labakwati ukuqwenga tinto angaphiwa ke ukuqwenga tinto but nje kangativa ngithi tinemandla mani mayibonge inkosi bathi uma kuzalwa Davide Davide wazalwa ngumkayise wakhe qobo haleluya nabayikhuluma le ngo bathi eh Babe waDavide wakhuluma esisebentini sakhe wathi asihambe siyawungena endlini utawufika yena ngalamanye amagama wayefuna kuyawulala naso amen nabayichaza bazalwane kuthiwa-ke lo mlandvo lo Le ntombazane lebe ingisomakhishini ngakorobho lakhaya lithi yase iya kulo Messi. Haleluya. Amen. Umka lo babe waDavide afika amtshela inkosi yami ithi ngiyawungena ekamerweni itawufika ebusuku base bashintshana. Haleluya. Amen. Lo mka lo babe waDavide kwahamba yena wayongena kuleli kamero lelo. Wafika lo babe wangena wathi makangena wangena kuye anengqondo ukuthi ungene esisebenzini kani ungena kumkakhe qobo. Uma emalanga aphumile sekaqhubeka sisebenzi sangakhulelwa kodwa mesisi welikhaya wakhulelwa. Nabakhuluma lo mlambo bathi bafika la baba waDavide amsola umkakhe wekuthi uphilile. Haleluya. Lithi watalwa kabuhlungu kanjalo Davide. Wase uyathathwa kwathiwa akahamba yawulusa timvu teyise kaniqhebo lokwekuthi ahamba ayodliwa tilwane timbulale enhle kanti uNkulunkulu liso lakhe liyabona ngoba ngeke uwahlule emandla uNkulunkulu lakushintsha umshintsho wanqoba ingwenyama libhongo lengwenyama amisele kufa ngoba kuqatshwa ukuthi ngumntwana wokuphila wanqoba libhongo Haleluya. Mayibongwe inkosi. Wakhuphukele emphini amisele bafowabo kuhle. Wafike wamnqoba Goliath. Yayithole ebuhlungu bazalwane ngaDavide. Davide enhliziyweni yakhe sekazinelwe kwendele konke. Watimisele enhliziyweni yakhe ukwakha. Oh my God, my Father. Ukwakha indlu kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wasimisela uyeplana kuthi ngizawuyakha ngoba enhliziyweni yakhe ungathi kwavaleleka ukuthi ngumfana wangaphandle ngumfana wasendle ngumfana enganandawo yokukhothama ikhothamela inkosi yami wasiyaplana wathandeke nafa ingakabikho indlu kaJehova. Hallelujah. Oh Jesus. Oh, hallelujah. Waplana Davide. Wehlelwa yini maplanini? Hallelujah. Walala nomna Uriya wakhuleka wazala umntwana. Thiphathiphathi wakhuleka. Wakhuleka uNkulunkulu anganandlu. Hey baba siyabonga Nkosi. Lithi iBhayibheli wakhuleka uNkulunkulu wawazila kudla washiya ipalace wehla waya etaleni emlotheni wagubula iy'mpahla zakhe wathandaza kuNkulunkulu sifiso sakhe wayefise kuviwa uNkulunkulu but into ebuhlungu yayingekho indlu kaJehova ngesikhathi sakhe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kuleso sikhathi Israyeli wayethunjiwe. Amen. Amen. Athunjwe bukhazikhazi. Lobentiwa tive lebekaphila phakathi kwabo. Sekashilo. Israyeli mayibongwe inkosi. Sakakhulumile. naSamuel umprofeti ukuthi sifuna ingozi kuthi mate nathi sifane nabo bonke ngalamanye amagama impilo yaletive lebetinganankulunkulu yadla impilo yema-israyeli uvela Davide uvela njengenhliziyo kaNkulunkulu uvela ibandla lisedingisweni lakuba uJehova uvela ibandla linandawo awu Jesu uma ibandla linganandawo lide lendawo yokukhuleka kuNkulunkulu lithi iBhayibheli bazalwane wehlele emlotheni lomfo wathandaza wathandaza uNkulunkulu wangamphenduli lithi lithi kaNkulunkulu waze wafa umntwana Hallelujah. Wakhuphuka wangena esihlalweni sakhe wageza wagqoka wadla ingqondo ithi sometimes ngifeyile ngoba ingekho indawo kaSimakadze kungananga waqhubeka wafisa iBhayibheli lithi izulu laseliyamva liyasondzela latomtshela ukuthi Davide ngeke uyakhe indlu haleluya wena ngeke uyakhe indlu kodwa indodana yakho yetawuphuma ekhalweni layo ngiyo letawa bazalwane ngikhuluma ngendlu kaJehova angathi noma ngiyavakala but ngikhuluma ngani bazalwane ngikhuluma ngendlu kaJehova because umoya ungcwele ungilayele kahle ukuthi libandla lilahlekelwe yindzawo yaNkulunkulu netiso libandla lilahlekelwe ngula kumele lihlangane naNkulunkulu walo khona haleluya makabonga uJehova uphila haleluya kunento ke lebuhlungu bazalwane kuDavide ukuthi wathola libandla lebekade lihamba likhosela linemathende linganandlu kaNkulunkulu naye wafike wangena kulo siqalekiso lesiqalekiswe ngalo lelibandla sanamathela nakuyo Hallelujah. Ayinhliziyo yaNkulunkulu. Jesus. Ngamanye amagama waze wafa ingekho indlu. Oh Jesu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bazalwane wabeka uSolomon indodana yakhe esihlalweni. Oh Jesu. uSolomon wayilanza yonke imilambo yabakwakhe wayibeka. Hey Jesu. Oh Jesus. Lithi ke iBhayibheli yase iyaqala iplani yokwakhiwa kwendlu. Hallelujah. YaNkulunkulu. Lasifunda khona namhlanje. Lithi iBhayibheli uma kwakhe kwalendlu ayizange yakhiwe nobe kanjani. Hallelujah. Amen. But kwalandwa iplan. Hallelujah. Amen. Le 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 lebekade yakhiwe ngusana David. Oh yes, Lord. Le approve emazulwini. Lithi iBhayibheli imethembe lokwakhiwa ngayo lendlu. Hallelujah. Hallelujah. Kwakungabaje. Lebekade alungiswa. Hawa. Engwanini. Hallelujah. Ayibongwe inkosi. Lithi kwalandwe matshe bazalwane. Lithi kwalandwe matshe kwakhiwa indlu kaJehova. Kwalandwe matshe alandwa endle alandwe ekhwamini. Ayibongwe inkosi. Uma landwe ekhwamini alandwa salungisisiwe. Hallelujah. Ayibongwe. My Jesus. Hey bazalwane this was a special time. Lapho kumele kuyekwe konke but kuyofunwa amatshe enkondini alungisisiwe iBhayibheli lami lithi masabo nesikhathi sekwakhiwa indlu kaJehova akuzange kube khona umsindo wesando noma wepiki because ematshe kwakha bekade alandwe enkolini ebekade kunemsindo wokwakha khona amatshe kwakhiwa. Hallelujah. Hallelujah. Kwakhiwa. Oh Jesus. Lithulile ebusuku. Jesus. But lijijele iplan. Hayi wonderful. Oh Jesus. Kwangathi omdala wethu usuku bekasho ukuthi kude lokutakwenteka kungakakhiwa. Hallelujah. Jesus. Wonderful Jesus. Wakhuluma Paul ngelanga athi bazalwane njengenyanga enkulu yokwakha. Ngabeka isisekelo. My Jesus, my Oh, Father. Jesus. Wasethi lona loyo nakafuna kwakha kwangathi angaqaphelisisa. Hallelujah. Ngoba ekugcineni kwakho konke yonke umsebenzi itawuhlola. Oh Jesu. Hallelujah. Ngiyathi ukuthi sometimes ungasaba ungathi ukuthi kakhulu ngathi angivakali ukuthi Oh, ngiyakwazi. Jesu. But ngikhuluma ngendlu Oh Jesus. kaJehova. Hallelujah. Hallelujah. Amen. IBhayibheli lithi yakhiwa ngematshe. Lebekathi alandwa ekwala. Lithi ke uma landwe ekwaleni awu khona ibandla. Uma landwe ekwaleni kwathiwa nawo ethemba. Jesus. Umsakakhe uyafana. Ungale lalele mina nje Uma basebenza ekwaleni ncesi. Ngiyathanda kulinganisa. Uma landwe ekwaleni bekangekho difficult ukuthi athwale. Hallelujah. Why angazange abe lukhuni umethwalo? Hallelujah. Ngoba bekazalungisisiwe ekwaleni. Oh yes, Jesus. Kungukuthi bekade sa ready to build the house of the Lord. Hallelujah. Labaqhamuka nawo kude namunye lawathi yeyi nethi leli lisenzile. Ngilithele kabuhlungu. Hallelujah. Behla nawo tintsaba zanga complain. Oh yes, Jesus. Why anga complain ukuthi akhiwe kwalini. Hallelujah. Holy Spirit. Oh Jesus. Uma akhiwe kwalini sekaya ayokwakha indlu kaJehova. Oh yes, Jesus. Lokwakhiwa kwawo ekwalini kwakwakhiwa i-original. Hallelujah. But ingakafike kuphelelisweni. Hallelujah. Abathi noma kuyafana bazalwane. Kwakwakhiwa i-original because kukodwa kwawo ekwalini kwakunemsipho kwakunayo yonke into engavakali but wona bekangakakhwalify. Ah, wonderful counselor ukuthi akakhi akakathwalwa akakathwalwa ehliselwe eJerusalem ukuze afike afike without any problem. Hallelujah. Okay. Hallelujah. Chapter 3 kuCorinthians. Kunamagama lathi nine niyindlu kaNkulunkulu ophilayo. Oh Jesus. Athi lo nyaka kaHumusha bhala athi ngoba kade nindlu kaJehova seniguquke nini nabayindlu emanyana. Oh Jesu. Kwase kutholakala kimi. Kunetinto tiphambane noThixo. Indzaba yindlu. It's not about you. But kunenzaba yendlu. Izwi lenkosi lisitshele ngomsebenzi wendlu. Akuyona indlu. Nje. But indlu kaJehova. Hallelujah. Lenemsebenzi kaJehova. Hallelujah. Ayibonge Nkosi. Jesus. Kunetimpendulo. Haleluya. Amen. Ebemele tiphendule kuphi? Endlini kaJehova. Haleluya. Hallelujah. Imethenge lebeyakha lendlu kwakumele gogo phethe bebethu umsipho because kwakhiwe indlu kaJehova. Indlu letawukhulula ibandla laNkulunkulu. Bathi thuthuleni bazalwane. Indlu kaJehova ayakhiwa matshe lalungisiwe yakhiwa matshe lanemsitho. Hallelujah. Hallelujah. Kungako namhla kuphili lutho la. Jesus. Kungako namhla kukhululwa lutho la. Hallelujah. Kungako namhla kusindiswa lutho because ayakhekanga ngematshe asenkwalini lalungisiwe. Not enkwalini only but lalungisiwe. Uma bazalwane ivangeli lifike futhi nakaphambi uthi liyahlaba lehlukanise uve ngesilimi indoda ahlangane mafike nembezi kuyakhiwa sekwalini. Hallelujah. Sekwalini. Oh Jesus. Kuyabetha kwalini. Kusho umnyamana lapha ngithenga simo njengokuthi umfundisi. Sithola abanye abakhuluma ngamadlozi asuka kwena ngathi. Oh Jesus. Uthi mfundisi singakunaki okuningi ngoba labaningi sinabo kodwa bafika ngenkwalini sokushongile ukuthi bafika ngenkwalini. Hallelujah. Glory to the name of Jesus. Hallelujah. Kuthi ngoba abafika ngeKalvari. Oh Jesus. Badibane nathi sinendumiso siqhamuke eKalvari. Hallelujah. Sesinebufakazi ukuthi bethele inkosi yethu yayidlala izandla. Oh Jesus. Isebakhumbula umhlaba nabaphase kujujula umhlaba. Bonke bamele babuyele kuNkulunkulu. Oh yes. Uthi sigcwele amandla endumiso nokuthi simbonile esweni ethuneni. Hallelujah. Sasilinde njengokusho kwakhe Yes. ukuthi uzovuka ngosuku lwesithathu. Uthi abambonanga badibane nathi bafike baba kanye nathi. That is why noma sesiqhubeka sithi senza umsebenzi kaNkulunkulu phakathi kwaNkulunkulu bavusa izinto zasemathuneni. Oh yes Jesus. Hallelujah. Kwakhiwe kwalini imethekeli yokwakha indlu kaNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli yathi maseyakhiwe le Ngihlushwa amagama ukuthi bafundisi banamhlanje bathi singasalivameli. Haleluya. Ngoba laze nangena la mnyango senikholwa nonke. Kufuna simotivate. Ngiyacela bazalwane ukukhuluma lokho. Ngeke niyenze inzalo yenu. Hallelujah. Hallelujah. Because sihamba namakholwa langazange akhiwe. Oh Jesus. Indlu kaNkulunkulu yakhiwa indlu. Ngehluleka ukuthi sithi bazalwane yakhiwa indlu. Hallelujah. Haleluya. Amen. Njengoba nihleli lapha bazalwane niyindlu. Angithi ngamunye niyindlu kabani? kaNkulunkulu. That's why athi uNkulunkulu akahlali endlini leyakhiwe. Oh Jesus. Nikhona bazalwane? Amen. Indlu yakhiwe edandla lebantu inemsimo. Jesus. Ngeke ke indlu yakhiwe edandla lebantu ikhone kwakha indlu. Hallelujah. Ah. Wena uthi why la singafaki amacici? Jesus. Uthi why singathi ekhaya? Hallelujah. Usho ukuthi siswe imali. Oh Kodwa Jesus. sinenkinga nje indlu yakhiwa kanje. Hallelujah. Inkinga yethu ijime lapha. Oh Jesus. Because kunomuntu esimdzingayo empilweni nje. Hallelujah. Asigalajeli bazona ngendlela abantu benza abende but thina sinenkinga kuthi thini. Oh Uthi Jesus. nakabhala wona athi sibe sisakhiwo nesakhiwo entsabeni lesinasithele. Ngiyawathanda lamagama ngoba lentsabeni kufuna sithathwe kubuye kutokwakhiwa. Oh yes. Haleluya. Hallelujah. Masifika sakha sinemandla okumba. yayo. Ngoba indlu yayo yakhiwa yindlu yethu. Oh Jesus. Uma indlu yethu ingazange iqoqwe kahle ayiqualify kwakhiwe kaJehova. Hallelujah. Ngoba inganaka uyatibuta ukuthi sesikhoniwe sisi yini sibe nenhleko kangaka. Oh Jesu. Uyatibuta nje uyatibuta. Hallelujah. Kuhleba mina uzohlebe nalo mfundisi lo bahola. Hallelujah. Yena lo myeni loshumela. Hallelujah. Uyatibuta so uyabona ukuthi no akukho ayikho i-qualification. Oh Jesus. Hayi bazalwane. Amen. Hayi that is why sitawugqobana ngokubukana. Hallelujah. Yes. Yes, sikholwa ngekubra. Ayibonga longanamathele enhlitweni yakho akanamathele. Unamsebenzi muni naye ufuna uqhubeke uye phambili but ufuna kwakhe. Hallelujah. Libandla lanamuhla ali-understand indlu kaJehova. Cela Hallelujah. ukukhuluma nawe. Uma utawuhlala kakho. Jesus. Uhlukunyelwe from Monday to Saturday. Oh Jesus. Uhlukunyelwa Hallelujah. yimpilo lophila ngaphasi kwayo. Kufika isikhathi Oh Jesus. la kumele khona ukuthi simenyiwe. Hallelujah. Namhla wena uhlale kakho. Hallelujah. Oh yes. Oh Jesus. bazalwane, it's because I understand indzaba yendlu kaJehova. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli seyakhiwe leliso. Haleluya. Amen. Seyakhiwe. Enokuthula. Lithi wase uyaswazi ulanza umphongolo kaJehova. Nami futhi iBhayibheli lithi phakathi komphongolo bekathe kunetibhebhe letimbili tematshe. Oh Jesus. La lapha la khona umthetho webantu lebekathe bahamba banganayo indlu yabo. Hallelujah. Hallelujah. Lesikhathi banje linganakandla yaJehova fika kuthola David lalihamba liphethe tibhebhe letibhalwe nguJehova uma into setenyukela beliconsulta la kuletibhebhe bese lithi uthi Hallelujah. bese umholi uyena umholi athi ndigwelise ngoba ayikho into basalwa lengaphumelelisa libandla lingasingwele. Hallelujah. Bafihlele kunalabo thola ukuthi sebaqawe mhlawumbe nemandla akusaweleki bese uNkulunkulu akakhuluma nabo athi ninani ubusuku nemini Hallelujah. niyawufika la nginibitshela ukuthi niyawufika khona. Oh yes. Jesus. Uthi lesala nifuna phakathi kwenu bantu labagcwelise ngebugcwele labatawuhlabelela bahambe phambi kwebandla Hallelujah. ngoba lafukanyelwa ibandla liyinqubezana. Oh yes. Jesus. Lafukanyelwa ibandla lingakwazi ukuphenduka. Lafukanyelwa ibandla linganandla ukukhonza. Lahlala emathembeni, lihlala phasi eziqephu, lihlala bazalwane phasi ezihlahla. Lalihamba lifa likhonza liqhubeka lihamba. Linganandawo, lingaphili somewhere. Kodwa thina niyesazweni. Selifikile ninenze njengabo, lifika nje lifuna inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Why ibandla li-difficult ngakhona? Jesus. Hallelujah. Amen. Yabona bazalwane. Ngoni. Kuthi ibandla liselele emva ngesikhathi. Hallelujah. Uma ngalabantu mzali labahleba abantu labayothandaza bona esontweni. Oh Jesus. Bahletshwe laba lakhonza nabo. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli lithi Solomon ngakethe. Wathi seka bekumphongolo. Leceleni i-altar lapha kade kunemali okhunja khona. Lithi ke iBhayibheli wase uyaguquka. Jesus. Ikhona bazalwane. Hallelujah. Uyaguquka ubheka ibandla likaIsrayeli. Lithi waphakamisa tandla waphakamisela kuNkulunkulu. Wase uyaqala uyathandaza. Uthi makathandaza Nkosi njengoba nimela Oh Jesus. endlini yakho ngiyathandaza ke Nkosi ukuthi konke Yeah. amen Hallelujah. konke lokutawube kwentiwa la Oh Jesus. wena njengenkulunkulu utawukuva Yeah. usezulwini ngithanda lamagama lathi bese uthethelela. Hallelujah. Kuqeda Solomon. Ngiyaninga bazalwane. IBhayibheli lithi bekabusisa ibandla. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kude alikho ibandla elathi mani Solomon mani. Labanye abasekho basaye toilet babo no. Oh, Jesu. Kude la kwavakala khona limemba lebandla lithi hayi man lento yenteke kabi ngasifuna emhlala 4. Jesus. Kude iBhayibheli lithi ibandla lakho. Hallelujah. Lalela Solomon njengenkosi yakho. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Lithi makaqhubeka thandaza. Lithi wakhuluma ngamagama wathi Nkosi uma Israel wakho atawuhlubuka kuwe. Hallelujah. Athi angahlubuka kuwe. Bese uyahamba sowuthunjwa simo. Hallelujah. Ngiwathathile lamagama okuthi bangasanayo bangabi nayo i-access Jesus. yokuyofika endlini yakho. Hallelujah. Bathandaze la bathunjwe khona babhekise tandla eJerusalema. Wena njengaNkulunkulu uzwe usezulwini bese uthethelela sono sakho Oh yes, Jesus. bese bayabuyiswa. Hallelujah. Hallelujah. Ngamanye amagama oh tonke tintfo temuntu tilungisendlini kaJehova. Hallelujah. Atilungiswa phambi kwebaprofethi. Oh Jesus. Atilungiswa phambi kwabobhishobhi. Atilungiswa phambi kwebaholi labakhulu ababita ngabodokotela whatsoever. But tilungiswa endlini kaJehova. Hallelujah. One of the days liyahlasela ibandla kaNkulunkulu thatha abafana baba-four. Hallelujah. Bayahamba bayondiwa tigqila. Hallelujah. Amen. Abednego Meshach. Bani nomunye. Meshach Shadrach bani nomunye. Bathi nabathi Jesus. babekwa neBhabhiloni. Emandla emthandazo wenceku kaNkulunkulu. Hallelujah. That's why sinenkinga bazalwane inceku letingekho home. Hallelujah. Tuyothandaza njani baba? Wabayibona inceku wena. Oh Jesus. Ngala iyathaphuta ngala iphethiswa. Oh Jesus. Akuhlangani. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli lithi thina madoda. Oh Jesus. Esangena endlini kaNkulunkulu aphakamise itandla letimele ligama. Hallelujah. Akhulume kuNkulunkulu kuvakale kusindziswe ibandla. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Amen. Bathunjwa labafana bafika isikhathi. La kubeka umthetho wamaMede namaPheresiya. Wakuthi la yeba lento yokuthandaza komnye uNkulunkulu. Oh Jesus. And iBhayibheli lisitshela kahle abazalwane lithi uma kubekwa lo mthetho bekade benyanyiswe impumelelo kaDaniel. Hallelujah. IBhayibheli lithi bamsesha. Yes, Jesus. Bangena emascorpion amsesha. Hallelujah. Bafuna kumthola lapho ungakhona. Oh Jesus. Bangatholi lutho. Oh Jesus. Babuyele emva kwabamba umhlangano bathi asitholanga lutho. Hallelujah. Lithi iBhayibheli basebenza umhlangano bayakhuluma ukuthi lela ngeke umkhona uDaniel. Oh Jesus. Nawungakemi phakathi kwakhe noNkulunkulu wakhe. Hallelujah. Yilapho basebabeka lo mthetho wamaPheresiya. Inkosi yafaka stamp ngokuthi wonke umuntu atholakala kulesikhathi. Hallelujah. Akhona lo munye uNkulunkulu. Ngaphandle kwalesithombe lesibhekile. Oh Khona Jesus. umgodi wetingonyama. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hey bazalwane. Yentiwa lento mguni kanti vele iJerusalem sekhona. Indlu senjani bazalwane? Uthi njalo nje nakukhala igrenhle nehamba. Wayekhuphuka uDaniel. Yeah. Akhuphukele ekamereni eliphezulu. Amandla endlu kaJehova. Lithi Hallelujah. iBhayibheli afika avule ifasitela. Yes, Jesus. So uyaguqa. Hallelujah. Uyathandaza. Ubhekisa umthandazo phaya Jerusalem. Hallelujah. Amandla uSolomon. Beyacela kuhlakanipha kuNkulunkulu. Afike umthandazo wakhe ubhukule eJerusalem. Ithi Nkosi iyawubuka ithi ningayivala yonke nothi lo. Hallelujah. Hallelujah. Yagijima inkosi yawungena emphambili wengonyama. Yafika yavala umlomo wethu ngonyama. Hallelujah. Amen. Ngoba uJesu uyalalela. Hallelujah. Bese uyaphendula. Hallelujah. Ngoba namuhla abantu abangazange bakhiwe kwathi. Oh Jesus. Hey. Jesus. Akunamthandazo yaphendula. Uthi wena indaba kwenza amafutha nabo sawoti. Uthi uthi indzaba. Uthi indzaba ebandleni lanamuhla. Oh Jesus. Ibandla lifundziswe. Ukhona uNkulunkulu. Hallelujah. Akathi uthi ngikhuluma ngithini Asifundisane khona. Oh Jesus. Amen. Ayikho iBible study lengento umuntu akufunze ukhona. Jesus. Lohlabelela kwabazalwane uyema. Agcwaliswe ngemandla. Oh yes. Yena kaJehova. Hallelujah. Uphathe ningene. Emoyeni. Emoyeni wami. Abayi. Ilizwi lakho. Ilizwi lakho. Hallelujah. Awu yebo. Bathuthe emakhoneni abo. Wabona lenye indvodza emehliswa ngathi bayiva lendzaba. Bayiva nami ikoko abantu ababathi ufundza iBhayibheli. Bathi kwathi le ndvodza seyifuna kubulawa. Hallelujah. Yeva ukuthi namuhla yelamanqamu. Bayithambukise ngematubane yaphume yaphuma endlini kayo. Yaphuma emtini wayo. Hallelujah. Yathi noma sekuyenteka konke angivi la. Oh yes, Jesus. IBhayibheli yakhotha endlini kaJehova. Yafike yabamba timbonzi. Haleluya. Yathi sewuleti nesitha sami. Wasungulale. Akusuki la. Ngoba Solomon wathi yonke impendulo isendlini kaJehova. Jesus. Jesus. Hallelujah. Linjani lethempeli lenguwe? Baba wethu. Hayi Maria. Oh Jesus. Kulula kuwe kuthatha ama-decision Oh Jesus. labula impilo yakho. Mina ngatitshela abazalwane ngatitshela into lengivisa buhlungu umsebenzi lokusebenza. Hallelujah. Ngatitshela ngathi kade nalinye lilanga lokukhonta uNkulunkulu lengaliluza. Hallelujah. Ngamane ngiluze nabathi kuyesele ngametiso ngakiwe endlini kaJehova. Yini lekuthi mangena la? Emehlo amavuleke ukuthi this is the house of the Lord. Hallelujah. Mehlo amavuleke ukuthi all my answers are la. Hallelujah. Bazalwane angifuni ukuthola umuntu othandaza kakhulu. Oh Jesus. Angifuni ukukhatha umuntu okhethwe ngini njengelikomiti lebandla. Hallelujah. Nakubisana nathi ungafika uthandaza anginamsebenzi naye. Lendlula kuwe ingana uyakulemvo Hallelujah. IBhayibheli lithi lo mfana lo nguSamuel wathi ngalelinye ilanga bantwana ba-Eli bajolana balala nemnyama. Afika eke akubukela endlini kaJehova ayawuhlala eqele kwesivumelwano. Hallelujah. Jesus. Oh my Jesus. Yebo, inemandla. Hallelujah. Into kaJehova inemandla. Hallelujah. Yiko athi ayikho yebizwa ngegama lakhe. Oh Jesus. Bekukuba ibe ngumhome. Hallelujah. Lanto ashumayela abantu abafake. Because material yakhe le. Ngoba ngeke sathi kahle mabaso mhlawumbe ninemasaka engigugula. Kuningi sipite uNkulunkulu singaphenduli. Bathi ngibona lokhu bazalwane. Kwekuthi sambulo sithi njengoba seyakhile. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nema-measurement ne-material Hallelujah. yebo babasi Oh Jesus. sekufuneka letinye ha letinguwe Oh Jesus. utotshintsha i-atmosphere lithi libhayibheli wathi Solomon sekafakele umphongolo haleluya Amen. angakaqali ukuthandaza bathi kwehla umuzi ezulwini. Oh Jesus. Oh Jesu Kristu wagcwalisa ithempeli lonke Jesus. Sibhayibheli wema Solomon ngoba nasekhona sithi wema Solomon waphumela ngaphandle wayekela inkosi sithi ngalento leyo baba Hallelujah. sithi ngumuzi kaNkulunkulu ozogcwalisa ithempeli. Nkulunkulu utawungena ubuse la. Bathi namhla sinenkinga sithandazela nama-devil worshippers. Oh yes, Jesus. Ngingakuba silinde amandla kaNkulunkulu. Hey, hey, manje sakuyaphendulwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kubuhlungu ukuphenduka bazalwane. Ayikho into ebuhlungu ukuphenduka. Angikhuluma la insizwa itolo. Sikhuluma lamagama okuphenduka ukuthi libandla liyesaba kuphenduka. Oh Jesu. Ngoba kuphenduka mama kuhlezi namahlazo akho itolo. Yebo Jesu. Yikho nje uva ngemuntu usashumayela ukuthi ubuya kuphi. And u-expect wena ukuthi ukwakhe webandla. Oh Jesu. Phela ibandla lakhiwe umuntu oshumayelayo. Oh yes Lord. Libandla lakhiwe umuntu lokuqala kuthandaza. Jesus. Umuntu lokuqala kuthandaza yes thina njengebantu sithi found. Angithi Oh yes. ifounder kithi ngoba sikahle sisaphila. But once sisaphila siyazi ukuthi kufanele use kahle libandla lakho encwadini yenza kahle. Aluse kahle libandla lakho. Hallelujah. Chapter number 5 verse 1. Hallelujah. Chapter number 5 verse 1. Aluse kahle. Ngamanye amagama siyendlula kwefawu. Bayibonga ngoba kunento lesifuna ngale fawu. Sifuna umusi kakhulu. Malibonge igama likaJesu. Uma sithole wona ngeke nje ulove ukholo ulove nje ube ulove. Hallelujah. Jesus. Oh mangabe mana ngalesine bawula. Ukhala la. Sekuyakhona kuthiwa ungasaba lento impendulo yakho isendlini kaJehova. Ngoba ufuna ukuvuka kuseni ufuna 8 bese una. So uma wethu ngohamba ungabhekwa ngumuntu ngoba zabana. Oh Jesus. Ikwengu bavama isimoshile. Hallelujah. Hey isimoshile. Malibonge igama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Kwembulekile nenkiso ukuthi mawuthi uyodibhetha uyendlini kaNkulunkulu uyogiqika. Hallelujah. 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 Oh Jesus. Funda, funda. 5 verse 1. Qaphela tinyathelo takho nawuya endlini yaNkulunkulu. Ngobe kungcono kusondzela nekulalela kunekuthi unikele ngemhlatshelo wetilima letingati kutsi ngekwenta loko tiyona. Uma siya babenangena endlini kaNkulunkulu, inkonzo iqale ekhaya. Hallelujah. Iqale embhedeni wakho uvuka. Hallelujah. Oh Lord, Oh Jesus. you are above all names. My Jesus. Iqala la hayi ngoba uyoshumayela. Hayi ngoba vele ngathi ukuthi uthi noma ngibuka ipulpit kimi. But ufuna iqale ekhaya. Ngivuka umntwana ngikhuba. Kodwa ngisho, kodwa ngiyakhona. Jesus. Jesus. Uma ngingena la lele phakathi kuvele ukuthi your name it's above all names. Our Lord Jesus, your name is above All names. Oh Jesus, Oh Jesus. oh Jesus, yes you are. Oh yes, Jesus. Angeni kahle phambi kwaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu akathuli ngami. Noma ngathi into timjikele kangakanani. Sengifika kuleli zinga lokuba ngumkhobo ngithi. Hallelujah. Niva kahle ukuthi tiyashaya tiyabuya. Ah, Jesus. But ngithembe leyo nto. Hallelujah. Uthi mangifika endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. uJehova Oh, Jesus. utawuva umthandazo wami aphendule livi lakhe. Leyo leyo yathi ukuthi lethi chronic. Hallelujah. Amen. Lethi ngoba isikhathi asiphuma solo. Lethi chronic. Kunale chapter lethi bantu lababitwa ngelibito labo. Angithi uthi uma bafuna kusobaba uthi benenjani basobaba? Oh God, oh God, oh God. Uthi lababizwa le nto siyiqala lapho medisile emandla layo. Ayiqali lapho, iqala lena kathi Solomon sekawakhile umuntu kaNkulunkulu. Hallelujah. Ah! Oh Jesus. Wase uyotshela uNkulunkulu igama lakho ke Nkosi selitawuoperate la. Hallelujah. Oh Jesus. Oh Jesus. Uthi kaNkulunkulu nakamphendula, ngikuzwile umthandazo wakho. Jesus. And ngitawukwenta ngenxa ya-Israyeli. Oh yes Jesus. But yini into ofuna uyazi Solomon? Uma abantu baba babizwa ngegama labo, bazithoba bafuna ubuso bakho. Uthi ngiyawukuva ngisezulwini. Jesus. Ngiphendule live labo lelonakele. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Uthi ngoba le ndzawo labakuyo inenta ngikhone kuwuva. Oh yes Jesus. Sesikhona sonto nani? Hallelujah. Hayi baza sesikhona sonto. Namhlanje sesikhona sonto angithi kushiso. Amen. Kwakulalulelwa ibandla lingazange. Kudlula Solomon azakhuluma ukuthi noma ngawuxabene namakhelwane uye kuye angathethelele. Uthi yenyuka. Uyanyuka make wenyuka. That's why bazona nemasonto kudzala bekangakhiwe. Lisonto belingakhiwe ngoba lisonto alisilo lelibandla. Hallelujah. Langiqolela ikomiti. Lisonto akusilo le rock of salvation. Jesus. Kodwa lemtimba waKristu. Thola abazali bakho ngabangadikwana. Nifike nivule la indlela nithandaza nithole. Asiyangena amakhatha nithole. Ngiyakutshela ukuthi ngijike bani. Hallelujah. Ngathi bese ngiyangibisa. Hallelujah. Noma nje kungaqhamuka knowledge anithole. Ngitawudosa ifoni. Baba Mantiso, kunebantu la sontweni kwentekani? Yeah. Sibanjani sisibatshotsho? Abantu bahlabela bathandaza. Angi-understand kanye inkosi yakini uma kude lokumemetheka. Hallelujah. Hayi ngeke sesi, hayi ngeke sesi. Hallelujah. Ibandla upside. Liqhubeke bazalwane. Nami ngikulo le komiti, ngikulo le komiti le shaya lesenkulu. Vele nami ngishaya phansi nesicathulo ngizangeke. But kakhulu nje. Ngishilo. Kungako indlu yaNkulunkulu ayakhiwe abantu abaphelelayo. Jesus. Hallelujah. Uma uyibona iphumelela lesikhompyutha sinalo babe. Uma uyibona iphumelela iphumelela ngemnikelo. Lovela ethempelini lelakhiwe kahle enkwalini. Hallelujah. KuHagayi iBhayibheli lithi tindlu tenu. Angithi tindlu kodwa indlu kaNkulunkulu iyabona awuke amathela kwethu. Hallelujah. Kude lo msolo. Kude lo msolo. Hethi uNkulunkulu akusika kukhulisa. Uto understand indlela uNkulunkulu la-operate ngayo. uNkulunkulu asebenza akawadli manje. uNkulunkulu o-investa umuntu. Abantu bazolibeka. Hallelujah. La sitene mithwalo nami ngitene wami umthwalo. Ngite enkosini ngangena ngakhona. Kuthi sekuphambwa. Yini into ofuna ngiyiphakamise igama lakhe. Uma sibiza igama lakhe bazalwane, litawuvakala. Yiko manje sibonga mfundisi. Kuvumela abantu ba-beauty contest abantu bayokucontesta. We can't allow that. Yeah. Ngeke sikuvumele kuthengiselana ngetimali la. Ngeke sikuvumele kushonisa ngetimali la. Hallelujah. Ngoba sithi umoya kaNkulunkulu. Yes. Because yindlu kaJehova ngicela thandaza. Hallelujah. Ngine amagama lathi ngakhohlwa. My Jesus. Uma iBhayibheli lithi umuntu wakho ukwehlukanisa naNkulunkulu. Uthe ungahlaselwa wakhumbula ko-Anti. Kunokukhumbula indlu yenkosi. Hallelujah. Buya ngekho manje ngithiyana. Buya bangekho bokhokho mdawula bathandaza kodwa kumele enze njani? Unkulunkulu akasakhele asakhele umsebenzi abantu. Asakhele kholo. kwakho, but uma kukhona kwakho kunga-extendwa nguwe ukuthi I will worship my God ngako konke ngako, tonke tinto tingeneka in the chapel of the Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ngifuna nalokho ekuseni. uNkulunkulu wakhuluma naye wathi ungacabangi ukuthi ebandleni lakho. Hallelujah. Ithembeli lami. Hallelujah. Jesus. Ngamuva wakhuluma naye, ngamuva wathi ithempeli lami, ngangathi ukuthi kufuneka ube ngishumayele ekutheni, but wathi ithempeli lami, uthi wonke osindoyo nokhathele ngithingele ethempelini lami. Hallelujah. Hey Jesu. Oh, hallelujah. Phela manje soma size la ethempelini, size sesikhulekile. Oh, yes, Jesus. Uma sifika la, le verse esifundile, asisakhuleki, sesiyadumisa. It's where uNkulunkulu la ehla khona. Amen. Amen. Mina tikhona singafundiseka khona, bazalwane. Haleluya. Amen. Letinemandla indzaba yokulalela moya waNkulunkulu. Amen, ngoba kunala sithi sesikhonza, ehle athathe iposition, angasekudingi wena uthandaze, ha ha ha, angasakudingi ukuthi ukhulume emagama. iBhayibheli lami lithi uthule phambi kwakhe. Manje kunesilima kethi nesilima bengakhona okokuthi siyakhona kwena, yikho nje inceke yaNkulunkulu uma silima itawuthini, sesiyakhoneni bazalwane baNkulunkulu, sesikhona thina, asithumiseni phambi kwakhe. Uyatawuqala ingoma uyikhalibana, uma kunganalutho yethu, akunganalutho kakhulu, ufuna umoya waNkulunkulu, umlalele kahle, ungahambi wedwa, angekho yena, ngoba iBhayibheli lithi phambi kwakhe. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Phambi kwakhe siyasenhlala. Hallelujah. Silinde ukwenza, hayi ukuthi uNkulunkulu akakhoni kwena. Inkinga yethu simista stage, siyahaza. Jesus. Ngenxa yemakhono. Hallelujah. Because lelihle kahle kwa akekho ngema preach. Oh, Jesus. Umehle kahle kude. Hallelujah. Noma banemandla okudoba. Oh, Jesus. Ngoba iBhayibheli lithi noSolomon wathi uyangena, wathatha athi ukushuma, lithi wahlehla. Hallelujah. Hallelujah. Sathi besingafundisana nje, bazalwane. Oh, yes, Jesus. Bonke abantu uNkulunkulu abagcwele emhlabeni besides labantwana bakho. Ubaba uyifuna lekho. Lengidinga luhamba. Hallelujah. Ngalesikhathi ufuna kubingelela, ufanele inhliziyo uyivalele. Hamba uhlale phansi. Hallelujah. Ay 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 ay. Ngoba yindlu le. Hallelujah. Hallelujah. Indlu kaJehova. Jesus. Indlu kaJehova. Ati alawa tintfo letiphambene naJehova endlini. Jesus. Noma singakatiboni njengabaholi bakho, kodwa kungumsebenzi wakho ukuthi tibone kuwe. Hallelujah. Ngoba awusindzisi baholi bakho, usindzisa wena. Yindlu le. Hallelujah. Haleluya. Amen. Yindlu kaJehova. Ngiyakubona konke, bazalwane, ngiyakubona kufasa, ngiyakubona kushumayela, ngiyakubona kunikela, ngiyakubona kwenza imisebenzi lenemandla, but there is one thing, ku-understanda luhala lwaNkulunkulu, bese uyabona ukuthi ngidinga kulingcwelisa la. Mahlupheke, mahlupheke, mase ukubambe ngesandla, uphumele nami ngaphandle, uthi no, angikhoni kahle, ngisuke ngakhulumisana babe mashini. Lesikhathi ukhuluma nami, ukhuluma nami njengaSolomoni, kodwa ukhuluma nempilo nempendulo lesandleni kaJehova. Hallelujah. Jesus. My God. Hallelujah. My God. Jesus. Sesiyawushayisa, bazalwane. Sibonga uNkulunkulu kutambula namhlanje emini ukuthi wonke. Kutsi wakhiwe yini. Ngoba phela wena ukhutwa ukhutwa bangakhuta uyakhansula. Uyathuma. Uthi yini wena lele ngakuthini? Noma sekwenteka konke nje ndine Nkosi ukubone ukuthi ungakhona kufitha lapha tawungena uyini kuyo. Awakhiwanga engwaneni. Bakuthethe engwaneni kunemagqubu. Kunemgqubu. Ungakaqoqwa. Wathwala. Umuntu ongakaqoqwa. Uyawa ngediso sendleleni angafiki. Because ibandla indlu kaJehova yindlu ngami. Uma ningaphuma noma nihambela ayisanawo umsebenzi. Kodwa umsebenzi inawo ngenxa yakho. Vuma-ke kwakhiwe. Sesetha. Vuma kwele njani bazalwane? Vuma kwakhiwe. I don't want to lie to you. Ungangiboni ngijuluke lapho ukuthi ngiholi holi ngiqonda. Iyabuya iyashaya. Jesus. Livi laNkulunkulu lithi abantu abahlobonile abaqambe imanga nabagcwalile nalabaphakeme ngeke bawubone umbuso kusho ukuthi. Hallelujah. Hallelujah. Wayecelile nkosikazi umtshela ukuthi awulungise i-attitude yakho. Nawufika phambi kwebandla uvela kwangathi uphakeme. Oh Jesus. Angahlali kahle la magama. Oh Jesus. Sizathu yini ukuthi ngiyani ukuthi angaphakama. Umoya Hallelujah. wokuphakama. Nawuthandaza. Ngoba le mhlawumbe futhi umuntu uma la kukhulunywa khona abazalwane akusilo lokusebe nomoya wokuphakama. Hallelujah. Even nangifike enkosini ukhonze. Ngangibeka inceku phambi kwami ngide ngemuva. Jesus. Sangasimi nosenze iphutha. Hallelujah. Manje kodwa yena wathi indlela yowenza ngayo. Indlela yowenza ngayo. Hallelujah. Ababuhlungu lamagama ahlale enhlitiyweni angithi bazalwane. Hallelujah. Bathi bafuna ngitifunde. Yeah. Wathi uyangisita wathi nakube bantu bona kanje Hallelujah. wente kanje noma ngingakakwejwayela ngenxa yembuso kwakumele Hallelujah. kufunde. Hallelujah. Ngoba ngibafunda kanje angithi bazalwane. Amen. Azange kusithe ukuthi mfana ungitshela. IBhayibheli lithi ngifundise wena hayi ungifundise. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona nje manje. Angithi sitemshado. Jesus. Semphendula labaningi. Sometimes make ngiphendula labaningi sometimes make ngaphendule. Kuthi nale nto lebekade ishadisa. Hallelujah. Baba kade lebeshadisa. Kuthi ke basekuqala kushunyelwe izwi. Angithi bese ithi dress code. Ifake shirt. Wathi naqala kushunyelwa yaphuma. Oh Jesus. Sine sayihleba. Sathi ibalekela iqiniso. Hallelujah. Konke mediso lele bengikudlile phela le le bekade ishadisa bona. Khulumile le ngane. Yakhuluma timvu nami ngafunda letimvu. Hallelujah. Yakhuluma letimvu umntwana but that's kubanga ukuthi kube nejoy. Bese ngijabule nje. Uma iphuma sengiyayifuna phela. Ngigcina into yakini ngithi wena wathi ngiyakwenza. Sase sesifuna lapha isethu. Oh lo muntu wami ngithi na shaye ikadvasi. Shaye umfundisi waphuma nge-back door. Hallelujah. Namhlanje sokufika labantwana. Nabafika bathi no mfundisi akabalekanga bekashiye isidumbu endlini. Oh Jesus. Asenze konke sisizele. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Sithi thina sicabanga ukuthi vele ukuthi iphakeme. Isishumela ngesilungu izisitshela ukuthi bathi bamthatha umngisi Hallelujah. ebantwini abamnyama. Jesus. Ngoba sathina nakafuna ukubulala ngoba ngibe uyamakhanya lo uyapenda lo kusho kusho kini lo manje ngibone kuphi kuphi uyapenda uyakhuluma bathi usakhiwo saNkulunkulu uma uphenduka nini eka nebhadi yakho mngane mangisuli la ngibuyile la ngawususwa kufa mama ngisekhona sisi ngithi nasengihambile sengiqhamuka. Tshekile uhlangana namakhathu uhlangane nokuntakeni yami bengasakhona ukufakaza vele ngenxa yalo bakufithe lapho linjalo ibandla kaNkulunkulu liyafithana alifuni ukwenza liyafithana umuntu unekhona nawe baba la nawe baba asifithani la kungamane kushumayele umuntu ongadivesi kodwa lonemoya. Hallelujah. Yes.